di Al-Quran ko. Ati wak ko yo banyak sakik, banyak panyakik. Panyakik ati, dengki, iri, sombong, di ati, riya, di ati yo. Alah tu, mambangga-banggakan diri, di ati yo. Galau, di ati yo. Pokok bae banyak lah. Tatapi ciek nan ndak di ati nyo. Maloyo. Tapi ini kadang-kadang tak elok. Jadi, kito ibu bapak rahimakumullah memperingati Nuzul Quran. Nuzul artinyo turun Al-Quran, turun Al-Quran. Ado tigo 17 Al-Quran diturunkan oleh Allah kapado Nabi Muhammad tanggal 17 Ramadan. Proses Al-Quran duo kali turunnyo. Turun nan partamo daripado Lauh Mahfuz kapado langik dunia, itu malam Lailatul Qadar. Ndak diketahui bilo malamnyo doh Lailatul Qadar ko. Dari langik dunia kapado Nabi Muhammad diturunkan oleh Allah secara bansue-sue. Nan partamo kali, 17 Ramadan Al-Quran diturunkan. Ado tigo 17 yang harus kito peringati. Nan partamo, 17 rakaat. 17 rakaat, sumbayang limo kali sahari samalam, ndak dapek indak tu doh. Yo 17. Ungku mangecekan rakaat sumbayang tu 17, buliah diituang. Sumbayang subuah bara rakaat? Limo bara. Oh. Sumbayang zuhur bara rakaat? Ampek tambah duo. Anam. Sumbayang asar bara rakaat? Ampek tambah anam. Duo. Sumbayang magrib bara rakaat? Oh. Tigo tambah 10. Isya bara rakaat? Ampek tambah 13. 17 tu satu. Berarti nan 17 ko harus diperingati satiok hari, harus dikalakuan satiok hari limo wakatu. Tu 17 partamo. 17 nan kaduo adalah mamperingati nuzul Quran, turunnyo Al-Quran. 17 nan katigo adalah mamperingati 17 Agustus, tahun kemerdekaan Indonesia. Tigo 17, ibu bapak rahimakumullah. Kini ibu bapak hadirin wal hadirat, nan kito uraikan adalah 17 Ramadan. Bisa pakai kito tu. Al-Quran diturunkan oleh Allah 17 Ramadan kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sabanyak 30 juz, sabanyak 114 surek ko modelnyo. 6666 ayat ko modelnyo. Dia ado di rumah awak. Di mana? Di matanyo teh pagu. Di mana? Lamari. Teh lamari. Awak Al-Quran ko yo baromai bana tu tinggi tak? Mako teh pagu sehingga lah bisa diambiak-ambiak. Ndak itu doh, ibu bapak hadirin. Al-Quran ko yo ditinggian. Bisa awak maambiak, bisa manjangkau, bisa awak mambaco. Teh pagu sia nan mambaco, banci. Bilo lo banci ka baco Al-Quran. Ah, dicabiannya, ko lah modelnyo Al-Quran. Al-Quran samanjak dapat diturun kapado Nabi Muhammad, ndak pernah batuka-tuka doh. Ndak pernah baubah-ubah ayatnyo sampai sekarang, sampai hari kiamat, Al-Quran ndak pernah diubah. Ndak bisa urang mambuek Al-Quran. Di maso Nabi dicubo lo dek urang kafir mambuek. Ditantang bana dek Tuhan, a kecek Tuhan di dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, fa'tu bi suratin min mitslihi, wad'u syuhada'akum min dunillahi in kuntum shadiqin. Apo kato Allah? Jikalau kamu ragu tentang apo nan Ambo turunkan terhadap hamba Kami, yaitunyo Al-Quranul Karim, ragu tentang Al-Quran, cubo buek satu surek jadi. Ditantang bana dek Tuhan kapado urang kafir. Cubo buek satu surek jadi. Ndak 30 juz satu surek. Ah, dicubo. Ndak talok sorang ba urang nan lain. Wad'u syuhada'akum, minta tolong ka urang lain. In kuntum shadiqin, seandainya kamu adalah orang benar. Lai dicubonyo, tapi ndak sancak susunan Al-Quran doh. Ndak sancak dengan makna Al-Quran doh. Lai dicubonyo, tetapi mau disahkan dengan undangan. Itulah Al-Quran samanjak diturunkan kapado Nabi Muhammad, ndak pernah baubah-ubah, ndak pernah batukar-tukar. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kini ado kito hikmahnyo mampalajari Al-Quran. Di dalam Al-Quran, Allah berkato, berfirman. Apo firman Allah di dalam Al-Quran? Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Dari sajuak tiok hari. Oi. Di sajuak tiok hari. Mas sajuak daripado di sajuak, Bang. Sajuak pandangan kau. Atau di taki mu megang, ya dah? Tak, tak. Apo kato Allah? Kecek Tuhan di dalam Al-Quran, "Ya ayuhan nas," dipanggia, diajak dek Tuhan manusia, diimbau dek Tuhan manusia. "Qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum," sungguh telah datang pelajaran daripada Tuhanmu. "Wa syifa'un lima fis sudur," ubek nan untuak dado. A nan ado di dalam dado adalah hati. Wa hudan, patunjuak. Wa rahmatun, dan rahmat lil mu'minina, untuk seluruh orang beriman. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Al-Quran adalah mau'izah, pelajaran. Seluruh pelajaran ado di dalam Al-Quran. Apo pun pelajarannyo ado di dalam Al-Quran. Nan paling partamo, ibu bapak rahimakumullah, nan kito pelajari adalah ilmu tauhid, ilmu tentang ketuhanan. Ketuhanan. Katiko Al-Quran diturunkan kapado Nabi Muhammad, sangkek tu Nabi Muhammad sadang barado di Gua Hira. Diturunkan kapado Nabi Muhammad melalui malaikat Jibril. Tibo malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Iqra ya Muhammad." Baco, wahai Muhammad. Apo nan kamu baco, ambo ndak pandai mambaco doh, kecek Nabi Muhammad. Kalua Nabi Muhammad, "Iqra ya Muhammad." Disuruahnyo dek malaikat Jibril, "Baco Muhammad." A kamu baco? Ndak tantu dek ambo doh. Iqra, ndak tantu kamu baco doh. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacolah, sabuiklah dengan namo Tuhan yang telah menjadikan. Nan partamo, Iqra manyuruah kito untuak balajar, untuak mampardalami ilmu agama. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Tuhan wafat yang telah menjadikan. Bismi rabbikal ladzi khalaq. Jadi, ibu bapak hadirin wal hadirat, nan kito di sinan hikmahnyo kito dituntuik untuak mancari ilmu tentang Tuhan, tentang ketauhidan. Apabilo kito mangaku orang Islam, mangaku orang beriman, tetapi ilmu tauhid, ilmu tentang ketuhanan ndak ado doh. Jan sampai-sampai kito, ibu bapak rahimakumullah, Tuhan tu sekedar namo we tahu doh. Sia Tuhan, Pak? Tetapi nan Allah nan tantu. Iyo ndak? Sia Tuhan, Pak? Allah. Ti nan Allah tu dalam pangana awak tu baa Allah. Tak tantu urang tu. Tetapi ibu bapak hadirin wal hadirat, untuak mangatahui Allah, untuak mangatahui Tuhan, tentu dipelajari ilmu tauhid atau ilmu tarekat. Di sinanlah kito mampalajari sipaik 22. Ah, sipaik 22, wujud partamo. Allah itu ado. Iyo ado Tuhan. Di ma ado Tuhan, di ma Ngku? Ah, buktinyo Tuhan tu ado. Buktinyo Tuhan ado. Ado langik samo bumi. Ibu bapak hadirin wal hadirat, mangko mangaji kito kapado guru di siko tentang ilmu tauhid. Kemudian kato Allah, Wa syifa'un lima fis sudur. Ubek hati Al-Quran. Iyo ubek hati Al-Quran ko. Hati wak ko yo banyak sakik, banyak panyakik. Ah, panyakik ati, dengki, sombong, riya, iyo. Alah tu, mamangga-manggakan diri, di ati yo. Galau, di ati yo. Aleh, Bu. Aleh, Pak. Sirik. Pokok bae banyak lah. Tetapi, cie nan dari atinyo. Maloyo. Tapi ini dalam-dalam tak elok. Iyo ndak? Ado maloyo di ati. Ndak, ini dalam-dalam. Apabilo hati wak maraso galau, maraso hati sakik, maraso hati ibo, maraso hati sombong, bacolah Al-Qur. Maraso hati dengki, maraso iri kapado urang, bacolah Al-Qur. Al-Quran ubeknyo, ibu bapak rahimakumullah. Lai picayo atau? Iyo tu. Ni pernah mambaco Al-Quran tu? Baru ni gaya. Jadi pernah. Tapi iyo lah lupo, tapi iyo lah suai. Itu lah lamo tu. Ah, tadi baco kan, nama baco Al-Quran. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ubek hati. Apabilo hati wak sakik baco Al-Quran, akan cek di dalam hati. Obat hati ada lima perkaranya. Yang pertama, baca Quran dan maknanya. Yang kedua, salat malam dirikanlah. Yang ketiga, berkumpullah dengan orang soleh. Yang keempat, perbanyaklah berpuasa. Yang kelima, zikir malam perbanyaklah. Salah satunya, siapa yang menjalani, moga-moga Gusti Allah mencukupi. Hah? Awi mau jadi guru senam. Apo sanyanyi nan ado di dalam tu? Ubek hati ado limo parkaro. Nan partamo, baco Al-Quran dan maknanyo. Nan kaduo, sumbayang tangah malam. Nan katigo, bakumpua jo alim ulama, urang-urang soleh, takah ko lah kiro-kiro ibu bapak. Iyo, iyo. Nan kaampek, babanyak puaso. Nan kalimo, zikir diperbanyak. Siapo nan malakukan salah satu nan limo ko, insya Allah dicukupi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ubek hati. Tu nan partamo, kecek Upik di dalam nyanyinyo. Iyo bana. Bagagah be dong. Itu namo nyanyian tadi mah. Kecek bagagah aja bala. Tu nan partamo mambaco Al-Quran. Jadi, ibu bapak hadirin wal hadirat, memang Al-Quran ubek hati. Taraso iri di urang, taraso dengki ka urang, baco Al-Quran. Ah, contohnyo iri. Urang nan mambuek rumah, awak nan kamih. Urang nan mambali Honda, kaki awak nan sakik. Urang nan mambali tepin, cek mato nan kapuek. Alah. Sagalo macam, berarti itu panyakik, ha? Dibawo ka dokter, Pak Dokter, Ibu, Pak Dokter, baa sakik nan ka pado ko? Tolong, Pak Dokter, jatuah ka ambo nado ka sudah tensi tinggi. Tidak apa jatuah nado ko jatuah lo. Tiba sakik, yo tetangga mau ke rumah. Sakik ati ambo denyo. Ambo baa-baa tibo lah kampuang gadang. Tonton capek-api. Itu panyakik hati. Urang siko nado doh. Urang sinan, ha. Urang siko Sulawan nado doh. Urang kampuang, bo. Urang kampuang, bo. Hah? Urang kampuang ambo iyo ado Sinaga. Apabilo ado dek awak maraso takah tu iri, baa nikmat nan ado di urang tu abih, baa caronyo rumah nan ado di urang tu runtuah, baa caronyo kandaraan nan ado di urang tu abih. Ibu bapak hadirin wal hadirat, Al-Quran lah tu. Tuntuang tanang. Tuntuang tanang pamikiran awak. Tuntuang nan ado kalau-kalau iman. Iyo, Bo. Iyo. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Sampai jam bara lo? Tadi ambo mulai jam 10-an. Satangah jam baru kiro-kiro sampai jam bara kalau urang. Buek paretongan walunyo. Basuah yo, ko beko tangah malam lo mau pulang. Awak yo lamak juo enak eh. Apo yo basuah-suah di muko ko. Ah, sampai jam bara tadi urang. Sudah eh lah. Sampai sudah eh lah. Mau balik, mau buang awak main lo. Ah, sampai sudah eh lah, sampai bara tadi urang. Iyo. Mau tadi satangah jam, satangah jam lai pulang. Awak lah mangkok dah nampak tu, ah. Awak maningga mangkok. Kadang-kadang ibu bapak rahimahullah. Payah awak lalu di rumah, tapi di rumah mulai. Kalau di rumah kadang awak pai di kamar lah, babanta lah, banu sagalo macam, nak muah lalu urang. Pai kalua, babanta lah, babanta, sudah yo muah lalu urang. Ah, pai yo kalua je lai, nak muah lalu urang. Kiro suruh pasanan ini yang kau ini lalu yo. Iyo, iyo. Basanda di dinding kareh, eh. Makan buah lah, dia. Hah? Makan buah lah, dia. Makan buah lah. Basanda di dinding kareh, anu, karano di siko nikmat. Iyo, Bo? Yo. Alah, dah lah, capek lah, lalu pulang aja. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah Al-Quran adalah ubek. Apabilo hati lai barasiah, hati nak bunguah, hati lai cemerlang, apo pun nan dapek dek urang nikmat, sanang ati wak. Alhamdulillah, tetangga ambo buliah bisa mambuek rumah. Sanang ambo, dia dapek nikmat. Alhamdulillah, tetangga ambo dia bisa bali oto. Alhamdulillah, lai baotonyo. Kok manampang ambo kan bisa lo nanti. Alhamdulillah, tetangga ambo dia dapek Honda. Alhamdulillah, kan bisa yo kok manampang ambo di Pasar Sijang, insyaallah. Takah tu aneh-nyo. Kok indak? Bukan sinan nak, Pak Allah, anak tukang gapi. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, mako ubek ati capek dengan Al-Quran. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyo hati ko, ibu bapak rahimahullah, apobilo banyak doso, apobilo banyak panyakik, kasih. Bana bana diagiah di guru palajaran, apobilo hati lah kasek, apobilo hati lah baku, bara bana urang ka maagiah palajaran, ndak ka masuak-masuak doh, picayo awak doh. Hati itu, ibu bapak rahimakumullah, baibaratkan karateh barasiah. Karateh barasiah, babuek doso cek iri wak, dititiak itam. Eh. Kironyo iri lo acek lai, dititiak lo acek lai. Oh. Kironyo iri lo acek lai, dititiak lo acek lai. Tigo. Kironyo manyakik urang acek lai. Ampek. Barakali wak manyakik urang, barakali wak iri ka urang, sabanyak tu titiak itam nan ado di hati wak. Apobilo hati wak lah panuah jo titiak itam, kareh hati. Diagiah ilmu, ndak masuak. Diaja, ndak namuah. Bara bana karehnyo urang maaja, ndak ka masuak-masuak doh. Apobilo hati lah kareh. Kareh ni tu urang tu. Kareh, baso kareh tu urang. Ambo kalau manyabuik kareh, bagitu lah. Apo nan manyabuiknyo? Lai kareh, tapi takah dulu baso kareh. Baso Piaman lah, kareh, eh. Nah, baru, bukan awak, anu, memang berbeda-beda kampuang, tentu berbeda-beda baso. Di ma pun awak tingga, tentu berbeda baso. Jantan kalua nagari, daerah Sumbang tu lah baubah baso. Ah, tapi lewat disebut banyak kareh, eh. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabilo hati wak lah babintai itam, ulang baliak, apabilo hati lah kareh, ndak amuah diaja, ndak amuah dirinduan, karano hati lah kareh, ibu bapak rahimakumullah. Baa bana kito ditunjuak jan, baa bana diagiah palajaran, hati ndak amuah. Iyo, Bu. Baa caro malunakan beko lo, Bu? Beko lah masabuik ubek ati mambaco Al-Quran, nah. Baco Al-Quran, limo kecek pik dek imam. Baco Al-Quran, lai babaco lai, urang siko lai, ndak ado kareh ati doh. Lai sumbayang malam, insyaallah ndak kareh ati doh. Lai bakumpua jo para ulama, jo urang-urang saleh, ndak kareh ati doh. Lai puaso, dipabanyak puaso, ndak kareh ati doh. Lai bazikir, insyaallah ati ndak kareh. Limo ubeknyo. Apo itu ati ndak kareh? Yo, Bu. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, Al-Quran adalah hudan, patunjuak. Hudan adalah patunjuak. Al-Quran patunjuak kito jalan manuju kapado Allah Subhanahu, jalan manuju ka dalam apabilo ndak ado jalan manuju kapado Allah, jalan ka sarugo kiro-kiro lai bisa sampai ka sarugo? Oh. Ni sampai ka sarugo ajo. Karano jalannyo ndak ado. Contoh lah ko iyo bana. Awak disuruah urang pai ka Padang Panjang, ka Bukittinggi. Pai ka Padang Panjang, ka Bukittinggi lah. Tapi jalan ado ditunjuakan rumah tibo di sinan. Ka Kalawi ko ni ditunjuakan jalan ka tibo arah. Karano apo? Karano patunjuak jalan ndak. Ah, pailah, beko ado patunjuak jalan. Tibo di simpang ampek, beko belok kida. Taruih beko ado patunjuak jalan, tibo di simpang Japuang, belok kida. Taruih beko tibo di Sinsik, belok lo kida. Kida, taruih kidanyo. Ah, tibo di Padang Panjang tu. Karano ado patunjuak jalan. Apabilo ado patunjuak, sampai awak kapado sarugo. Apabilo ado patunjuak, sampai kapado Allah Subhanahu. Dek karano indak ado patunjuak, dek indak ado peta, mangko indak sampai kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala atau kapado sarugo. A peta, a jalan ka sarugo. Salah satunyo, ibu bapak hadirin wal hadirat, di dalam Al-Quran banyak manuju jalan ka sarugo. Sumbayang, jalan manuju sarugo. Puaso, jalan manuju ka sarugo. Zakat, jalan manuju sarugo. Babuek baiak kaduo urang tuo, jalan manuju ka sarugo. Bainfak sagalo macam, jalan manuju sarugo. Amar ma'ruf nahi mungkar, jalan manuju ka dalam sarugo. Banyak jalan ka sarugo, ibu bapak rahimahullah. Babuek baiak kapado laki awak, suami awak, jalan manuju ka dalam sarugo. Ini ibu bapak rahimahullah. Ah, sesuai dengan kito kini adalah puaso di bulan Ramadan. Di bapuaso awak tadi. Alhamdulillah, jadi. Asarek puaso, Islam, balik, berakal, sanggup untuak puaso. Lai ado nan awak ko lai. Awak lai Islam lai. Balik lai. Berakal lai. Sanggup untuak puaso lai. Wajib di awak puaso. Tapi nyo mangaku Islam, Islamnyo lai, balik lai, baakal ndak, sanggup lai, ndak wajib untuak Oh, malah sabaliknyo, Islam lai, balik indak, baakal lai, sanggup untuak puaso lai, wajib dinyo untuak puaso? Ndak, kamudian anak ko balik anu deh, sanggup puaso lai, Islamnyo lai, sanggup puaso lai, barakal lai, tatapi balik nan alun ado. Mako ndak wajib dinyo untuak puaso doh sampai balik. A nan balik ko, kalau laki-laki, ibu bapak hadirin wal hadirat, mimpi basah, caro baso bae. Kiro-kiro umua bara tu, Tungku? Umua 15. Kalau padusi bilo baliknyo tu? Katiko haid, kiro-kiro umua bara tu? Dak tantu doh, dak. Dak lupo, eh. Takana deh. Mako, apabilo cuik sarek nan ampek ko, Islam, balik, barakal, sanggup untuak puaso, wajib dinyo untuak wajib untuak puaso. A syarat sah wajib puaso, di antaronyo adalah niaik. A niaik wak, nawaitu sauma ghadin, عن أداء فرض الشرع هذه السنة لله تعالى. Tu niaik atau lapeh niaik? Lapeh niaik. Niaik tu lapeh niaik. Lapeh. Lapeh niaik bamulo. Apabilo awak bapuaso nawaitu shauma ghadin, awak baconyo tu lapeh niaik bamulo. Nan niaik tampeknyo di dalam hati. A nan dibaco di dalam ati kalau bahaso awak, sangajo aku puaso isuak pagi daripado manunaikan fardu bulan Ramadan tahun ini, fardu atasku karano Allah Ta'ala, tu di dalam ati baco tu di muncuang. Dalam ati. Apabilo nawaitu shauma ghadin awak baco, berarti tu alun baniaik, tu lapeh niaik baru. Nan niaik, tampek niaik di dalam hati. Lai takah tu bisuak? Baik, alhamdulillah. Nan ma nan alun, nan suai bisuak. Yo, nan ma nan alun, diniaik ati ambo puaso isuak pagi. Ambo puaso isuak pagi. Tu nan ati baco tu. Daripado manunaikan fardu bulan Ramadan pado ini tahun, karano Allah Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Baru makan lah. Atau malam kini buliah lah baniaik. Ha, semangat lah. Hadirin wal hadirat, nan salanjuiknyo syarat sah puaso, manahan makan dan kemudian manahan bersetubuh. Kalau makan jo minum lah tantu doh, asa dari urang puaso kan nyo manahan makan minum, itu deh. Ungku nan gaya-gaya lah, tu lah kajalannyo tu. Ibu bapak hadirin wal hadirat, syarat sah puaso dilarang bersetubuh antara suami istri di bulan Ramadan, apabilo matoari lah tabik, haram suami istri berhubungan. Mohon maaf, Bu Bapak. Nyo ka dibaco, baru kato indak dibaco, nak tahu dah. Iyo. Iyo nak? Iyo lah. Ni bilo ni ko? Malam buliahnyo. Ka mano? Sampai bilo ku, sampai sabalun masuak waktu subuah. Ko lawek sagini bangku. Ambo yo ni tantu, lo manunggu baco pandai. Lawek-lawek sagini pulang san urang buat taruih bangku. Batal puaso. Batal puaso, yo. Tu ari ku bayia kaparaik, kaparaiknyo puaso 2 bulan baturuik tu. Duit gadang ibu bapak ni. Tu mangkonyo agiah kode dulu, agiah laram. Ibu bapak jadi. Yo dibaco mangko ka tahu nyo. Kalau ndak dibaco ndak ka tahu. Tu mangkonyo kalau ka manikah, ka gayo, ka bulan puaso, agak-agak lah sikit. Agak-agak lah sikit. Beko nak tantuan. Tu mau sabuik dek. Oh, lah tantu doh, ado. Ado tahu. Apo lah tantu. Nah, apabila suami istri bersetubuh di bulan Ramadan, siang hari, bayia kaparaik puaso gantinyo 2 bulan baturuik-turuik. Sabulan ni nak talo doh puaso urang tu. Nyo baa lai manga karajonyo? 2 bulan baturuik-turuik. Apabilo batal sahari 2 bulan baturuik-turuik ko, ulang baliak. Paneh puaso, nyo baa lai? 2 bulan baturuik, batal kironyo di patangahan bulan, ulang Ulang baliak. Tu jaleh pokok ulang. Nyo kan ndak ulang, ndak tantu lah. Apa jalan dia coba tak? Coba tak buat. Apa ilmu dia coba, oh, dia ulang mangko ka tahu. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mako, katiko bulan puaso ibu bapak rahimakumullah, iyo ditahan saluruhnyo. Makan, minum, napasu ditahan saluruhnyo. Saluruhnyo ibu bapak rahimakumullah, ditahan saluruhnyo. A nan ka ditahan lai, B A ba, G U U ta N. Babun, J I N G, ta N joge. Babun, ya. Ha? Yo bana. Dah bagagah, no? Ha? Ado lo takah tu nak tantu lo manusia nak mangaso. Ado, malu nak ado. Nak ado polisi batujuah, ado ambo sia nan mangaso. Ku ajo-ajo nan magunjiang. Tingga nu bilong ku. Iyo tingga sampai mati. Di ndak baa ko, iyo ndak baa sampai mati ditinggaan bako. Ditinggaan, yo. Yo ndak buliah doh. Apabilo awak bagunjiang di bulan puaso, puaso lai sah-sah, tapi pahalo puaso ndak dapek. Samo jo bakarajo, karajo dari pagi sampai sore lai talakuan, tapi gaji ndak manarimo. Ka ado, Pak? Awak pitih doh, Pak, yo. Mako, apabilo bagunjiang di bulan puaso, mampanyabuikan urang, mampatawokan urang, bata pahalo puasonyo. Ni bilo buliah tu siap magrib, buliah. Ndak buliah. Walaupun siap magrib, kan ndak puaso pun ndak buliah. Ndak buliah. Wak puaso kan siang nyo tu, iyo ndak buliah siap magrib, kan? Iyo. Di siang ayo pun ndak buliah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiak laki-laki maupun perempuan, bagunjiang, pahalo puaso jadi urang. Setoran ka urang nanti. Sia urang nan bagunjiang? Awak mambagunjiang mintuo. Minantu mambagunjiang mintuo. Atau minantu mambagunjiangan laki. Sagalo macam lah digunjiang sampai-sampai urang. Ah, cando tu dia tantu tu. Laki nak pulang-pulang tu. Laki urang lain baco, eh. Cando tu dia tahu, anak aja dia dah. Ibarat. Dia sakit tu lalu di pelarian, eh. Lalu pelarian dia, dia, dia. Kadang dia dapat yang menunggu tu nak dapek-dapek dia, eh. Inyo tu sakali lalu dia dapek dia. Ayo nak senior lah, eh. Inyo ni biar urang. Yo razakinyo, razaki, razaki, tapi urang manyabuik aja dia mulia. Ayo ka pagai nak sado tu, Mak. Lah urang senior lah, eh, pagai. Dan dia pula punyo, wah, wah. Batang durian, wah, inyo lo nan maambiak, inyo lo nan kancang. Awak dari tadi malam, lamonyo nyo ndak dapek-dapek. Adi teh pulo awak lo nan nagek. La ilaha illallah, namo ayah, eh, ko. Basabuik ka urang kampuang, sainggo tahu urang kampuang sabalik. Anak si anu tu takah tu parangai tahu di induaknyo, malu induaknyo. Apobilo ado nan takah tu mampagunjiang urang, ati batambah sakik, doso dapek, pahalo puaso awak distor kapado anak tadi. Yo nak? Distor. Jan bagagah-gagah, ayo gunjiang, no. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mako, di bulan puaso yo ditahan-tahan kasado, napasu ditahan. Ibu bapak hadirin wal hadirat, nan di bulan puaso ko adalah mamacah syahwat, mangangkang syahwat, maminjarakan syahwat. Katiko Allah manjadikan napasu samuaka, ditanyo dek Tuhan kapado napasu, "Hai nafsu, sia engkau?" "Ambo, ambo." "Engkau, engkau, enek." Namuah mangaku napasu Allah sabagai Tuhan. Napasu, kecek napasu, "Engkau, engkau, enek, Allah, Tuhan. Ambo, ambo, enek." Dipegang Tuhan kapado napasu, namuah mangakui Allah sabagai Tuhan, digandam napasu di dalam narako 100 tahun. Bara tahun? 100 tahun tu lamo atau sabanta? 100 tahun lamo. Awak iduik 50 tahun nan mintak ka mati, guys. Ko 100 tahun sangaik lamo. Mintak dipandaman ka dalam narako 100 tahun. Lah sampai 100 tahun napasu digandam di dalam narako, dibangkik napasu tadi baliak. Ditanyo kapado napasu, "Sia engkau, sia ambo?" Kecek Tuhan kapado napasu. "Engkau, engkau, enek, ya Allah, ya Tuhan. Ambo, ambo. Engkau, engkau, ambo, ambo." Namuah mangakui Allah sabagai Tuhan. Dipegang Tuhan kapado napasu, digandam napasu tadi ka dalam narako 100 tahun. Gandam partamo ka dalam narako 100 tahun, lai diagiah makan, lai. Gandam nan kaduo ndak diagiah makan doh. Digandam napasu tadi ka dalam narako 100 tahun. Lah digandam, lah sampai 100 tahun, ndak diagiah makan, dibangkik napasu tadi baliak ditanyo, "Sia engkau napasu, sia ambo?" Kecek Tuhan kapado napasu. A kecek napasu, dek karano nyo kalaparan di dalam narako, dek karano auih di dalam narako, engkau adalah Tuhan ko, ambo adalah budak engkau. Baru napasu mangaku Allah sabagai Tuhan. Karano apo? Karano ndak diagiah makan, ndak diagiah minum. Oleh sabab itu, ibu bapak, untuak mamanjarokan napasu ko, iyo dengan puaso. Iyo ndak? Untuak mamanjarokan napasu ko, mangangkang napasu ko, iyo dengan puaso. Apobilo puaso awak rancak, insya Allah napasu ndak ado timbua dek ibu bapak hadirin wal hadirat. Tu katiko Allah manjadikan napasu, dijadikan dek Tuhan akal. Hai akal, sia engkau, sia ambo? Aka ko langsuang manjaweknyo, "Engkau adalah Tuhanku dan aku adalah hamba Engkau." Tapi kalau aka ko iyo capeknyo baru mangaku sabagai Tuhan. Tapi kalau napasu ndak amuah sani Allah doh, digandam, dilacui, dibunuah, apo sagalo macam, baru mangakui Allah sabagai Tetapi kalau akal, langsuang disuruah, langsuang dijaweknyo, "Allah adalah Tuhanku, aku adalah hamba Engkau." Ibu bapak hadirin wal hadirat, itulah napasu, itulah akal. Jadi puaso ibu bapak rahimakumullah adalah untuak manahan hawa nafsu. Sabagai. Cubolah pado dulu. Capek ni tak pulang, Mak. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Itulah larangan untuk bapuaso. Bakundiang, mampanyambuik urang, dengki. Apobilo lah talakuan dek awak nan takah tu, nan buruak-buruak tu, pahalo puaso indak Indak dapek. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Jadi, ibu bapak, ado ampek kategori urang nan dirinduan. Salah satunyo adalah urang puaso samo urang bapuaso. Al-jannatu musytaqatun ila arba'ati nafar. Nan partamo adalah talil Quran, mambaco Al-Quran. Mambaco Al-Quran, sarugo rindu kapado Allah. Nan kaduo, kato Rasul, wa hafizil lisan, mamaliharo lidah. Mamaliharo lisan. Nan katigo, wa mut'imil ji'an, maagiah makanan urang kalaparan. Nan kaampek, wa shaimin fi syahri Ramadan, puaso di bulan Ramadan. Ampek ko lah urang nan dirindukan oleh sarugo. Apobilo kalakuan nan ampek ko, atau salah satu nan ampek ko, insya Allah sarugo rindu kapado awak ni rindu ka sarugo. Sarugo ni rindu ka awak. Oi. Sarugo ni rindu ka awak. Awak rindu ka sarugo. Kalau contoh samo jo urang bacewek. Awak bacewek, awak cinta kapadonyo, nan inyo alun tantu cinta ka awak lai. Iyo ndak? Berarti cinta bertepuk sebelah tangan, kato urang kini. Supayo rindu sarugo kapado awak, awak rindu lo kapado sarugo. Lakukanlah yang ampek. Nan partamo adalah mambaco Al-Quran. Al-Qurannyo bagus tasabuik. Banyak kironyo itu, Bapak. Ubek ati Al-Quran yo. Urang nan dirindukan sarugo, Al-Quran lo. Nan kaduonyo, paliharo lisan, yo lidah tadi bagunjiang tadi, yo kironyo. Itu lo urang nan dirindukan sarugo, urang nan manjauhi bagunjiang atau mamaliharo lisan. Nan katigo, pamurah maagiah makan urang. Nan kaampek, puaso di bulan Ramadan. Ikolah ibu bapak rahimakumullah, urang nan dirinduan sarugo, mambaco Al-Quran yo bagus. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Nanti nan ka diagiah sapaik oleh Al-Quran, sia? Kato Rasul, "Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Bacalah olehmu Al-Quran. Nanti datang Al-Quran di hari kiamaik, Magiah sapaik kapado sia nan tibo Al-Quran tu. Tibo Al-Quran tu ka urang surau. Surau pulang. Surau pulang-pulang. Tibo Al-Quran tu nanti kapado jamaah urang surau pulang-pulang. Di ari kiamaik tibo nanti. Oi, tek nan tasujuik nan sadang makuak tu, ye. Nyo rajin baco Al-Quran dulu, ye. Iyo. Ah, tibo Al-Quran ko kanyo. Tibo Al-Quran ko nyo, diagiah sapaik, ditolong dek Al-Quran. Oh, jo nan tasanda tu, ye? Iyo. Dek nyo acok rajin baco Al-Quran, tibo lo ka inyo. Pokoknyo sagalo urang surau mulang-mulang. Mulang-mulang diagiah sapaik sia nan lai untuak mambaco. Untuak sia? Untuak mambaco. Diagiah pertolongan. Apabilo kito lah ditolong Al-Quran, insya Allah, ibu bapak rahimakumullah, masuak kito ka dalam sarugo. Lai pengen kito masuak ka dalam sarugo? Lai pengen kito masuak ka dalam sarugo? Iyo bana? Ndak singgah di narako doh? Sabanta lai ni, eh. Oke, cek saya. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Siapa ingin ke surga, pintu selalu terbuka. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Tak mudah dimiliki, hanya untuk orang suci. Carilah pintu surga dengan amal suci. Carilah pintu surga dengan amal. Sendiri tu lai tu urang. Kalau bahaso awak sorang-sorang. Apabilo kito pengen masuak ka sarugo, sia nan ingin masuak ka dalam sarugo, kecek nyanyi ko, sarugo untuak sia? Ndak mudah dimiliki doh, hanyo untuak urang suci. Mako mancari sarugo ko, ibu bapak rahimakumullah, iyo sorang-sorang puaso, zakat, sumbayang. Kan iyo sorang-sorang awak kan? Oi, iyo sorang-sorang puaso. Ibu bapak hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah, ikolah urang nan dirinduan sarugo, mambaco Al-Quran, ibu bapak rahimakumullah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah. Al-Quran, puaso, ibu bapak rahimakumullah. Puaso ko nan tahu gadang pahalonyo Tuhan. "As-saumu li wa ana ajzi bih," kato Rasulullah. Puaso ko untuak ambo, Tuhan, melalui hadis, dan aku yang berhak bara magiah pahalo urang. Berarti ibu bapak hadirin wal hadirat, nan berhak magiah pahalo puaso sia? Allah langsuang nan berhak magiah pahalo puaso. Karano apo? Karano dia gadang. Contoh, contohnyo ko. Contohnyo, awak bakarajo balimo urang. Gajinyo sabulan sajuta. Si Badu, si Neli, si Tuti, si Batuang, si Rani. Ah, nan limo ko bakarajo di sinan. Ah, nan salabiahnyo saluruahnyo bagaji sajuta sabulan. Kan basabuik namonyo tu, gaji sajuta sabulan. Nan sorang ko si Rani tadi, sia, si Leli, sia? Sagalo macam tadi, indak disabuik nyo gaji ko. Karano tu, karano dek gadang gajinyo. Ah, nan kau nak sano, ah, jo ambo magiah gaji langsuang. Indak disabuiknyo karano batu, karano beko ado labiahnyo. Tapi nan lain labiahnyo, sajuta sabulan tu, tapi nan sorang ko indak disabuiknyo. Tando tu, ibu bapak rahimakumullah, tando gadang pahalo puaso. Kemudian ibu bapak rahimakumullah, wa rahmatul lil mukminin. Al-Quran adalah rahmat bagi seluruh orang, rahmat bagi seluruh orang. Kalau mandapek rahmat ko sanang awak dek iyo. Rahmat ko kalau dapek sanang. Apabilo Al-Quran ko lah ado di dado, Al-Quran ko lah ado di ati, paham awak dengan Al-Quran, tu mandapekkan rahmat awak namonyo. Rajin awak mambaco Al-Quran, tu mandapekkan rahmat awak namonyo. Apabilo lah tibo di awak rahmat, karano Al-Quran ko diturunkan adalah sabagai rahmat, ibu bapak rahimakumullah. Apabilo alah mandapek rahmat, hati sagalo alai, ndak galau, ndak sakik saluruhnyo, karano lah dengan Al-Quran, ibu bapak. Lai ado di rumah rahmat, mau diundang, tapi malah sanang ado. Mana ado? Ado urang siko tu. Ado lah. Hadirin wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungkin hanyo iko nan dapek ambo sampaikan. Banyak maaf.